Akşam aynı koltukta oturuyorsunuz ama eşiniz sürekli telefona bakıyor ve sadece haber okuyorum diyor. Şüpheleniyor musunuz? Ekranını sizden gizlediği anlarda aslında WhatsApp'ta başka dünyalarda olup olmadığını kanıtlayamazsınız. Peki şüpheyle yaşamak yerine siz ne yapacaksınız? Hemen telefonunuza No Mess uygulamasını indireceksiniz. Bu sistem ne sağlar? 1. O haber okuyorum derken gerçekten WhatsApp'ta olup olmadığını anında ekrana düşüren canlı bildirim. 2. Son görülme kapalı olsa da çalışan takip radarı. 3. İtiraz edemeyecekleri mesaj dökümleri. Evliliğimde şüpheye yer yok. Benim içim rahat. Çünkü dijital dökümleri her an elimde.